hongka hamzo to no ngen roga no baksa comment khai sagata ngai video khali adara ne nge ani bike ni condition rok no kisa phono ribana ani bike derai tongmani bagai ang ongkhorma yang tonghata boro boro dera kha yang no rok no phono na hi gothang kata tam nai suspension obo lock ni ta rear suspension abo phati wai kop to ongkhorma hai ongkhor tongkha nabani bagai yang ongkhorma yang tonghata bano tini sanam na hane kisa ongkhorma ni te chain sprocket ba thangjak chain pura samai tongmai kha hinggai hasam rogo down rogo hinggai prat dongo chain sam sugota hinggai suspension belai dam pura genuine showroom o songnai mani hinggai saro 6000 rok sanota abo bo mas mania borok no order rikese polo situ bunai borok amo khaita hinggai abono belai samachang tongkha rang puisa crisis jora hinggai amo khayeng ota hinggai cycle belai condition hamiang tongkha aboni bagai ongkhormaya ko hachal thangjago abono obosya ani yakung ayeng thangnani phainani edeba hinggai amo se derai pok lai tongkha hingkai abono belai crisis jora abo khayengo jora ekdom crisis jolabo bike dera ota hingkai kono pono sanamnani সম্ভব করে থাঙো aboni bagai video rok musong phano khlaimaya thang laisasi khlaimaya hingkai ba bahai ke thangnai ba hingkai kaisa cycle maintain khai chalok tongnani belai rang bayo ang to thang kaisa dolai rok thangka 100 km rok lai thango hingkai tesa phainani hingkai 200 250 300 haino kai thango aboni bagai thok khoros bo belai thango ta thok bo chao bo abono rok no kisa update ditoi se ang tangi video khaya hingkai abono karon ani bike belai khai crisis jorao derai tongmani bagai tabuk chain sprocket bo nang tongkha suspension bo change khlainani nang tongkha bo repair bongya aboni bagai direct katal sima painai ta hingkai o te kaisa ni tire bo thangai tongkha tire bo pura thangai tongkha abono kok koroi turuk sanamai tesa video khai pinai ta